goualen ar wirionez. Un danevel savet a lennet gant Stéphane Carpentier. Kent tam. O ruzellan e oa an eol pello dija, hag o trean war an d'invaligen gant e oan en o roz a mouk. Hir e oa bet an nons. Hag ur zulierien, o de oa kaset ur vejo war valiat dizean. O chanjpen d'ar goz, hag o flapenne di war ben priz ar fa o roz, pe divroadur an evnet suter. O gen, ar pez ar c'hoantae ar roue, e oa klewet ar pez a ouien eus gwalen ar wirionez. Pe de oan an neil war-ler egile o kontan Rimostello, kuziadelou er palez, pe rouantelejou burzudus, pe pini a liwe e brezegen hervez e faltazi hag aket ar vodatut. Da zisoc'h eta, un noz vezouen, ur monenonea er privejou rouel a blamour moarvat d'an niver spontus avant ar o kafe are bet kaset d'an treon gant ar barvioù glas hag ar bleo liou alc'hant. Un tondian e voe a zasonas betek tarzande a het trepasou ar palez. Hag un krapat gant ar skalierou, riklan war an aspledou, stir lenkat ouz an obregano, en em zilan dindan ar golc'hedo, hag ober muoc'h a drouz, eget c'hochadennou mamm a roue, a oa brudet koulskoude. War lec'h ar guzuliadek, ne oa ket avansetoc'h ar roue eget an neizeur, a o red e oedean kemer krog er vaz en ur penal e oet gouzout hir.